呢題先啦，佢哋見到有3個 experiment 嘅，咁第一個 experiment 就係 burning in air，咁所以就係 metal 加 oxygen 嘅反應就會出翻 metal oxide，咁佢話出嚟嘅 metal oxide 咧係白色嘅喎，咁白色嘅話我哋諗翻啦，就係頭嗰5隻嘅 metal oxide 就係白色，再加埋個 zinc oxide，當佢係凍嘅時候就會係白色噶嘛，咁我哋就有呢啲，即係第一個 experiment 就有呢啲結論咯。然後第二個反應咧就係 heat the metal with steam，咁即係 metal 加 steam 嘅反應就會出 metal oxide 加 hydrogen gas，咁所以個 colourless gas 咧就會係個 hydrogen 啦。咁有啲乜嘢金屬做到啊？就係 potassium 去到 iron 啦。然後 the reaction with dilute 嘅 hydrochloric acid 就會出翻 salt 同埋 hydrogen gas。咁所以我哋就個 range 咧就會係 potassium 去到 Pb 啦。咁我哋睇下 A 同埋 B 點解錯咯？就因為 sodium 同 potassium 如果佢 react with hydrochloric acid 咧，佢哋個反應咧就唔會係 steady 啦，就會係 explosive 嘅，所以 A 同 B 又錯啦。然後 D 咯，咁我哋 D 咧佢就話the metal will form an oxide which cannot be reduced by carbon， 但係我哋諗下其實 zinc 可以係呢一個金屬嚟嘅喎，zinc 係有機會嘅喎，因為 zinc oxide 佢係白色噶嘛，而且佢喺呢兩個 range 入邊嘅喎。所以有機會係 zinc， 而 zinc 係可以 reduce by carbon， 係啦。咁剩翻嘅答案就係 C 啦。咁點解 C 係最合理咧？因為我哋見到呢一個字 burns brightly， 咁咧 magnesium 當佢 burn 嘅時候咧就會有個 dazzling white flame 嘅，即係好燦爛嘅。當個 magnesium 一燒嘅時候，所以咧就可以更加肯定就係 magnesium 啦。然後下面呢個啦，佢就話咧有3個 iron nail 就會係 wrapped with metal strip， 然後擺喺一個碟上面啦，而個碟入邊咧就會有個 rust indicator 嘅。the indicator will turn blue where rusting occur。咁你記得啦 ，rust indicator 其實有2隻嘢嘅。第一隻嘢咧就係個 potassium hexacyanoferrate free， 就係嗰隻呢隻 potassium hexacyanoferrate。仲有個 phenolphthalein 嘅，咁但係呢一題咧佢就冇考到你 phenolphthalein 啦。咁你要記住咧 hexacyanoferrate 一揩得到個 Fe2 正咧就會變藍色。咁如果 phenolphthalein 揩到呢一個 hydroxide ion 咧就會變粉紅色嘅。咁而家咧佢淨係 focus 喺變藍色嘅部分啫。咁我哋睇下咯。而家淨係問你 dish 2入邊咁有啲乜嘢嘅顏色轉變啦。咁我哋望到 dish 2入邊咧就會有個 iron nail wrapped with zinc metal。咁由於zinc係 more reactive than 個 iron 啊嘛，所以啦，我哋咧就可以知道 zinc 就會 lose electrons more readily。咁呢一個同時亦都係一個 sacrificial protection 嚟嘅。個 zinc metal 咧就犧牲咗自己，咁就保護咗個 iron 啦，咁令到 iron 咧就唔會 rust 啊。iron 唔會 rust 嘅話咧，即係唔會有 Fe2 正 form 到出嚟，冇 Fe2 正 form 到出嚟，咁喺 iron nail 附近就應該 no change 嘅，即係冇顏色嘅轉變啦。然後我哋 around 個 zinc strip， 咁 around zinc strip 我哋會有咩啊？我哋個 zinc 就會變咗做 zinc iron 啦。咁由於 zinc iron 唔會將個 potassium hexacyanoferrate free 變咗做藍色噶嘛，淨係得 Fe2 正先至可以將佢變藍色，所以咧我哋唔會 turns blue 嘅 around zinc strip， 所以就係 D 啦個答案。咁然後呢題咧佢就話有個 hydrated salt， 咁我而家叻去做 X 啦，然後咧就 contain 10 mole of water per mole of crystal， 即係代表咧一個 crystal 入邊就會有1 mole 嘅 crystal 入邊就會有10 mole 嘅水，所以咧個比例咧 of the salt 比個 water 就應該1:10嘅，所以咧我哋就可以form 到個 hydrated salt 嗰條式應該就係 X， 跟住 water of crystallization 就有10粒啦，咁所以就 X 1點10個 H2O。
咁然後啦，而家咧就話個 percentage by mass of anhydrous salt 係37.06%。呢個37.06%即係代表咧呢個 anhydrous salt 佔咗成個 hydrated salt 嘅37.06%。咁所以我哋就可以 form 到一條 equation 啦。呢個 x 就會係個anhydrous salt 嘅 atomic molar mass 啦，anhydrous salt 嘅 molar mass。所以啦，我哋將個 x 放喺分子，然後分母咧就係 total 個 molar mass x 再加18乘10啦，18就係水嘅 molar mass， 然後10即係代表有10粒，然後乘翻100% 就等於翻37.06%。咁 solve 咗個 equation 你就揾得到 x， 咁 x 咧就係咩嚟㗎？就淨係個 anhydrous salt 嘅 molar mass 啫喎。咁你小心啲喎，題目問你咩啊？hydrated salt 嘅 molar mass， 所以咧你仲要計完個 anhydrous salt 之後咧，記住要加翻個10乘18，係啦，咁啊自己計喎。咁啊呢個就係個比例問題啦。而家咧佢就話咧一個 solution 入邊有 calcium nitrate 同埋 iron free nitrate， 咁咧個 chemical equation 即係 chemical formula 寫得 OK 嘅，係啦啱嘅。然後啦，the concentration of calcium ion 就係0.1 m， 然後 nitrate ion 咧就係0.8 m。咁樣你見到 nitrate ion 喺兩個 compound 入邊都有出現過，咁佢夾埋先係0.8。咁到底點樣去揾翻個 concentration of iron free ion 啊？就係咧你要通過呢一度第一步啦。咁你由於你見到咧 calcium nitrate 入邊嘅 calcium 咧係0.1 m 啊嘛，好啦，咁 calcium 佔咗0.1 m， 咁到底會有幾多嘅 nitrate 啊？咁就會係0.2 m 啦，因為咧你見到一個 calcium ion 咧就會配兩個 nitrate ion， 咁所以咧 calcium ion 如果係0.1 m 嘅話咧 ，nitrate ion 咧呢一度就會係0.2 m 啦。咁如果呢一邊係0.2 m， 咁呢一邊咧就會剩翻0.6 m 啦，就係0.8減0.2。咁依家我哋再望下，到底成個 compound 入邊呢個 iron free ion 比 nitrate ion 係幾比幾啊？就係1比3啊嘛。而家我哋 nitrate ion 有0.6 m， 咁到底呢個 iron free ion 有幾多 m 啊？就係0.6除以3乘翻1啦。咁所以咧 iron free ion 就係0.2 m 啦。你會見到係個比例咯，即係你見到 Fe 比 nitrate 係1比3，咁呢一個佢哋個 number of mole 或者 molarity 咧都應該一樣嘅比例，都係1比3嘅。咁所以答案就係 B 啦。然後呢一題咧都呢一 part 係 OK 㗎啦，係要咁做嘅，就係咧你要揾翻咧呢兩個 sodium hydroxide 夾埋嘅 total number of mole， 係啦，呢度咧係 total number of mole。咁你會計到0.25再加0.15咧就係0.4啦，冇錯嘅。但係咧你要留意翻個 volume， 其實都係要揾翻 total volume 嘅。你成條式入邊個 total volume 係幾多啊？就係250再加50，仲要再加翻200個 cm3， 係啦。咁然後咧你先係個 total volume 嚟噶嘛，咁所以呢度就改翻去就啱噶。